Rome abas, Gallie libere. E chest nol è il sproc di un mat che, insome, al da i numars intal dì di vuê, ma al è stât il berli di un citadin di cheste nestre regjon, il sotscrit, cuant che in chescj dîs a Aquilee e je stade, ta cheste magnifiche ricostruzion, rievocazion storiche durade trê dîs, al è stât il spetacul dai gladiatôrs. Savìn che la civiltât romane e à prodot tantis robis positivis che noaltris o sin ancjemò erês che a àn dismenteât, disìn, cemût che e funzionave la machinute intun ciert sens, ma e je ancje stade, o disìn, une civiltât che magari cussì no e à celebrât e à spetacolarizât la violence, spetacul dai gladiatôrs, sigûr nol aparten dome a la civiltât romane, ma la civiltât romane sigûr lu à vût come un spieli significatîf. Là tal anfiteatri a viodi lis lotis dai gladiatôrs, a viodi i gladiatôrs che si copin, insome, al jere un dilet, al jere un dilet dai nestris vons, dai nestris basavons romans antîcs, eco, no un spieli naturalmentri di cjapâ sù, no un spieli di cjapâ sù. Alore, sigûr al fâs part de storie, eco. Alore, chest spetacul però dai gladiatôrs a varessin un ninin di contignîsi, no? Di contignîsi tal sens che fin che si fâs il duel, fin che e je cussì, il combatiment, insome, va ben, il combatiment pol jessi benon, però riferîsi a un public e domandâ a un public, pûr savint che al è une rapresentazion, ma domandâ a un public vite o muart, no? Pal atôr gladiatôr, l'atôr gladiatôr, disìn cussì, che al rapresente in chel moment il fat, no? Il fat dai zûcs, no? Dai zûcs gladiatoris, mi sa me un pôc masse. Sigûr nô o sin intune epoche dulà che o fasìn golezion, gustâ e cene cu la violence, la television, i social a son plens di violence, però, disìn, la violence che o pues viodi jo intun film, devant de violence che jo o pues viodi intun film, no sai, la rapresentazion, tant par restâ su l'antîc, no sai, di une bataie tra i romans e i celtics, i cartaginês, o ce che vin voie, no? Che il film nol reclame il batiman. Un, il film lu cjale, ma insome, plui di cjalâlu, sì, disìn che no je une partecipazion che va inà. E ca invezit al è stât il spetacul, sì, dai gladiatôrs, i duelaments dai gladiatôrs, ma al è stât ancje il domandâ al popul vite o muart, e jo, sinceramentri, o ai sintût, o ai viodût fruts, fruts, a jerin diviers fruts, no? Fruts a berlâ, muart, muart, muart. Chest al è orent. Chest al è orent. Chest al spieghe in ce maniere che la nestre societât e va a flics, e fâs aghe di dutis lis bandis, insome, si vin i fruts che a berlin, e no si sa se par ridi, no si sa se par scherç, ma viodìn che dopo il scherç e il ridi a finìs mâl, no? Ancje te nestre societât. E il vêr e il virtuâl si confondin cun grande e pericolose facilitât, no? Eco, il finâl piês cun piês, jo, insome, al è stât un sbroc legjitim, il gno, chel di berlâ cuintri di une certe rapresentazion de civiltât de civiltât romane, che o consideri une civiltât impuartante, lidrîs de nestre culture, e no de piês sculture nestre dal dì di vuê, eco, al è stât il fat cuant che al è stât rapresentât il copament di un gladiatôr. Beh, insome, il copament di un gladiatôr domandât al popul, il copament di un gladiatôr si lu fevele, si lu presente, ma no si lu mostre. Soredut copât, eco, il gladiatôr, la scene che il gladiatôr al ven impirât, insome, sot de gole, ce che al è, e si plee, ven jù colant, morint, e il batiman, il batiman, ma sì, ma sin tal 2023, intune Europe, intune Italie, intun Friûl, no podìn ameti i omi ribelli a un Friûl, a un'Italie, a un'Europe, a un Ocident che no si maravee di chestis robis, mi ribeli. No soi un sant, no vuei sei un sant, però mi domandi ce gjenerazions tirìno sù, gjavant la sensibilitât a gotis un pôc a la volte a chescj zovins che a seguissin, a 'nd jerin tancj frutins, no, che a seguissin chescj spetacui, che no son di abolî jù, no son di abolî jù. La storie, la rapresentazion de storie no va abolide, però e va presentade intune certe maniere diferente. Jo mi auguri che il sindic di Aquilee, che al è une persone atente a chescj moments, ancje a chescj aspiets rievocatîfs, si interoghi, si fasi cussì, al fasi un resonament e al domandi une modifiche, insome, te maniere di presentâ. No si apelisi al popul, no si apelisi al popul tal 2023, no si apelisi al public par domandâ vite e muart, no si rapresente il moment, insome, fisic de muart, si lu cite, si lu nomine, eco, insome, cirìn di miorâ, eco, ancje in chest. E chest o dîs cuntun grandiôs rispiet par cheste int che si impegne ta chestis rievocazions, ta chestis ricostruzions storichis, e viodût cun grande passion, cun grande convinzion, cun grande partecipazion, convints propit, no son in mascare, no son a fâ une sagre, no je une barzelete, je une robe serie. Eco, alore se e je une robe serie, viodìn di viodi di, cun l'aiût di ducj, il mio no vûl sei un distruzi, al vûl sei un costruî e un preseâ e un sburtâ che si vadi indevant, eco, però, eco, modificant ciertis espressions, figurazions, eco, che si proponin al public. Mi dîs, bon, ma lu fasin ator par dute Italie, lu fasin ator par dute l'Europe. Eco, cumò a rivin a Aquilee, a rivin chei dal Fogolâr Civic, e alore no si pues plui fâ. No, al è une riflession. Destin forsi al vûl che Aquilee e sei su la crosere de Europe, che forsi ca si domandìn, si fasìn des domandis che magari ator, boh, cui sa, magari ator no si son ancjemò fats, parcè no, insome, pues ancje sei, pues ancje sei, il nestri jessi crosere di umanitât di cheste Europe forsi nus fâs vê forsi une sensibilitât, cui sa, o dîs jo, plui fuarte tai confronts propit de umanitât. Eco, alore, brâfs, ben chestis rievocazions, sigûr no soi jo chel che al è cuintri di un ricuart positîf, dai aspiets positîfs de civiltât romane. Mi baste nome il fat, jo o soi simpri stât, ancje magari mal viodût, promotôr de figure di chel che al è il nestri pari eponim, Cesari, Cesar Juli, il Cesar Juli che sigûr al è stât un concuistadôr, e chel no mi plâs, però al è stât il nestri, il pari de furlanitât, il pari dal Forum Iulii, il pari dal prin Friûl, dal prin di ducj i Friûi che a son stâts inte storie, savint o no savint, volint o no volint, insome, un tant al è, e al è stât un grant pal so popul, un grant promotôr e difensôr dal so popul, e in particolâr de puare int, in particolâr di chei che a vevin fastidis, che a vevin dificoltâts, insome. Alore, par me, la figure di Cesar e je une grande, enorme figure, però cheste no mi puarte a valorizâ e a acetâ lis sôs concuistis, lis azions di guere, di violence creadis e vie indevant. Eco, però mi puarte sì a salvâ il ben. Eco, alore salvìn il ben. Salvìn il ben di chê ete antighe, che o vin un pôc dismenteât in gracie, magari cussì no, in cierts câs, de cristianitât, che e je stade une grande robe, che e varès puartât, e veve di puartâ, un pôc che e à puartât une atenzion plui fuarte a la umanitât, un pôc ancje no, un pôc ancje no, e che e à scancelât tant de culture antighe. Bon, di chê culture antighe invezit a van tiradis fûr tantis robis, alore, sigûr, il sosten, l'aiût di ducj chescj rievocadôrs che in maniere varie a proponin aspiets de civiltât passade romane che e à unît chest Mediterani come mai prime e come mai dopo, come mai prime e come mai dopo. Eco, e son une robe importante, alore, chestis rapresentazions, manifestazions, e l'auguri al è che a vadin indevant, però che a vadin indevant cuntune atenzion al messaç, al messaç che al ven difondût. No podìn sintî fruts che a berlin morte, morte, morte. No podìn, no podìn. No podìn a Aquilee, no podìn in Italie, no podìn in Europe, no podìn in chest mont. A 'nd è za avonde muart, a 'nd è za avonde no rispiet de umanitât. No podìn chest. E chest sigûr che nol parten a la plui profonde e serie e gloriose civiltât romane.